Nsem a bi kilomètre balandi na te bitam balo ke yene bo yok. Mesem Be nga zu mina a nga ka bela bongo. A nga ka bela ka. Nga mo. Me fame ye ji me ye façon. Amu me buwa wuru wa mo duwete. Ba wuru ki na wura na. É ne ma af ma simana nala. Bebe ça me rappelle. A ngo kuiñ me ya mbo fa ya wura na. Ha. Wano to wana. O ya vale. Ma sa da vale. Ha. Ma ti me yo ko ki mo o. O ke wa di daden. Nanga te evita mo bosi. Osi. Akoko akoki boyo. Akoki boyo ka yene la bongo. Kie. We so ne aka amu bange ne boyo ango kodova anga ya na ka boyo ananga ke mo bange ne fa anjole boza fali mimba na va na boy na exemple ngono kan ete anjole azuna ka boyo. Ka. Exemple ngono ba na bo mbo mfe. Eh. Ayo na. Awu pa wa ubu. Nembo ne me de nko. Nyane yo ne le tan.